Una de las comparaciones más preciosas que Cristo hizo para identificar a sus discípulos es una ciudad asentada sobre un monte que no se puede esconder. Mateo 5:14. Así que la iglesia del Señor está llamada a brillar. Cada discípulo es una lumbrera, mas no alumbrando con luz propia, sino con la luz del mundo que es nuestro Señor Jesucristo. ¡Qué gran responsabilidad significa eso respecto al testimonio limpio, brillante que estamos llamados a dar los cristianos en este mundo! El Salmo 46 es una de esas escrituras bíblicas que revela claramente que la vida de los hijos de Dios no carece de tribulaciones. Por eso, el salmista entona este himno de confianza. Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. El Salmo dibuja un tiempo donde la tierra es removida, las naciones tiemblan, los reinos titubean y aún los montes se traspasan al corazón del mar. Nos pareciera como si el adorador estuviese describiendo 3000 años atrás la situación actual de esta pobre humanidad sin Dios. Son muchísimas las naciones de la tierra que encarnan en sí mismas la situación que el Salmo 46 describe. Precisamente, una de las grandes lecciones de la Biblia es que el hombre no tiene respuesta a sus propios problemas hasta que busca la solución en Dios, su Creador. Pero en medio de la tétrica condición que rodea a los que desconocen el juicio divino, parece emerger una voz de esperanza. La ciudad de Dios, donde el Altísimo reina, está tranquila y alegre. Lo sabemos cuando el inspirado escritor dice en el versículo 4, del río sus corrientes alegran la ciudad de Dios, el santuario de las moradas del Altísimo. Ello describe un río quieto que corre suavemente entre la ciudad amurallada, segura y protegida del caos que sufren las naciones. La descripción del salmista aquí va más allá del sentido literal y nos entrega un mensaje espiritual aplicado exactamente a la realidad cristiana. Es que Cristo se refirió al Espíritu Santo y lo comparó con aguas vivas. En Juan capítulo 7, en el último y gran día de la fiesta, Jesús se puso en pie y alzó la voz diciendo: si alguno tiene sed, venga a mí y beba. El que cree en mí, como dice la Escritura, de su interior correrán ríos de agua viva. Inmediatamente, la palabra explica que Cristo dijo eso en referencia al Espíritu que habrían de recibir los que creyesen en Él. Ciertamente, como dijo el salmista, las corrientes de ese río alegran la ciudad. La presencia del Espíritu Santo en la vida de todo el que ha nacido del agua y del Espíritu trae un refrescamiento interior que supera la expresión. Por ejemplo, en medio de la persecución que los apóstoles Bernabé y Pablo sufrieron cuando comenzaron a recorrer el Imperio Romano, en Hechos 13:52 se testifica que a pesar de la acechanza, los discípulos estaban llenos de gozo y del Espíritu Santo. Asimismo, Pablo, predicando en Listra para rechazar el humanismo y la gloria que le querían ofrecer los paganos a él y a Bernabé, hizo valer la presencia del Espíritu al compararlo con lluvias enviadas del cielo. Con razón, las Sagradas Escrituras hablan de derramamientos del Espíritu Santo. Entonces Pablo dijo que esa lluvia produjo tiempos fructíferos y que Dios llenó de sustento y de alegría sus corazones. Hechos 14:17. La vida cristiana en la plenitud del Espíritu es una vida de gozo. Por eso, el perito arquitecto de la fe a los gentiles, el apóstol Pablo, recomendó a la iglesia: no os embriaguéis con vino en lo cual hay disolución, antes bien sed llenos del Espíritu, hablando entre vosotros con salmos, himnos y cánticos espirituales, cantando y alabando al Señor en vuestros corazones, como lo revela Efesios 5:18-19. Amados, los que hemos creído en el sacrificio expiatorio de Cristo en la cruz y lo hemos recibido a Él como nuestro Salvador, somos nación santa, somos ciudad de Dios. Por tanto, tenemos el privilegio de experimentar el fluir del Espíritu Santo. Entonces,
podemos testificar que esas aguas traen alegría al corazón. Este es un buen día para ser agradecidos con Dios y decirle en santa adoración: has cambiado mi lamento en baile, desataste mi cilicio y me ceñiste de alegría. Por tanto, a ti cantaré gloria mía y no estaré callado. Jehová Dios mío, te alabaré para siempre.